Yn y nofel, mae'r Lleuad yn Goch, y ddau gefndir hanesyddol di llosgu'r ysgol Fomio yn 1936 yma yn Llun, tân mawr ym Mhenybarth, ac wedyn tre hen brifddinas Gwlad y Basg, Guernica, yn cael ei bomio gan y peiriant lladd yna Franco yn 1937 yn ystod y rhyfel cartra Sbaen. Clywodd sŵn Ifan Hughes yn styrbion i lofft, yn codi'n drwm ar ei draed a bras gamu ar hyd ben y grisiau a rhuthro mewn i'w stafell. Daeth at y ffenest, ber y ddaear y bychodd. Mae hwnna'n uffar o dan, yr ochr draw i'r bryna mae o. Pen y barth ogan, mae'r ysgol Fomio ar dan. Gwelodd Meigan y gwreichion yn tasgu'n uchel i'r nos drachen. Troedd i edrych ar yr hanner Lleuad yn yr awyr. Edrych, dad, mae'r Lleuad yn Goch. Y stori yn y nofel ydy Meigan i theulu hi'n cael ei droi allan o'i ffarm yn Mhorthnigl er mwyn gwneud lle i osod targedau i ysgol Fomio y Penybarth. A'r teulu'n symud yma i ryd y clafdu ac yna merch arall Miren o Wlad y Basg. Hithau'n gorfod ffoi o Wlad y Basg oherwydd bomio Guernica. A'r ddwy yna'n cyfarfod yma yn ryd y clafdu. Mi o'n i'n gwarwydd wrth gwrs efo enwa'r tri nath losgi'r ysgol Fomio yn Llun, DJ Williams, Saunders Lewis a Lewis Valentine. Ond doedden ni'n mynd ymwybodol o holl fanylion y stori. Ac yn sicr, do'n i ddim yn ymwybodol o'r cysylltiad rhwng y tân yn Llun a bomio Guernica. Wrth protestio yn erbyn ysgol Fomio, mi roedden nhw'n dweud, mi fydd na bobl yn dioddau, mi fydd na ddinasoedd yn cael ei gwastatau gan Fomio o'r awyr. A dyna'n union ddigwyddodd, traodd y tri mewn carchar yn Llundain, mi fomiwyd Guernica. Cyrhaeddodd Miren y sgwâr agored. Nid oedd yn adnabod ei thre ei hun bellach. Nid oedd yn adnabod yr wyneba o'i chwmpas. Roedd braw a phoen wedi gwedd newid pawb. Arhosodd wrth ffynon fechan i olchi'r mwg o'i llygad ac i yfed llymaid. Edrychodd yn ôl tua'r strydoedd Gwenfflam. Yn gloff, yn ei chrys gwaith carpiog, a gyda gwaed ar ei thalcan, gwelodd wraig yn hercian tuag ati. I mam oedd ei. Dwi'n gobeithio bod yna stori dda yma. Stori fydd yn cydio mewn pobl ifanc, ond dwi'n gobeithio hefyd y bydd y rhai sy'n darllen y nofel yn gweld, wel, bomio, ffoaduriaid, dwy'n tir, troi pobl hynny tai, bod hwnna'n rhywbeth sydd yn dal i ddigwydd a bod ni'n gweld bod hanes yn dal i ailadrodd ei hun.